Takla operasyonu. Nasıl, beğendin mi? Taklaya öyle gelinmez, aha böyle gelinir. Aferin Fethi. Güzel plandı. Siz sağ olun komutanım. Hızır gibi yetiştiniz. Bu aslanlar sağ olsun. Her zaman komutanım. O bağırmalarını duymadım sanma Mücahit. Zaten düşmana sıkar gibi sıkıyordun. Oğlum utanmasan yeleğe delecektin. Ben sahici olsun diye şey yaptım komutanım ama. Komutanım vallahi böyle kendini kaptırdı. Erdal'ı öldürecek falan sandık biz. Ama inandırıcıydı. Hele o 5'ten geriye saymaları falan tam Oscar'lık rol kestine. Bir dönem çaylağımızda set tozu yutmuşluğumuz var. Rolde bana uygun olunca verdim coşkuyu. Ateş, ne kadar daha vaktimiz var? 1 saat falan komutanım. Güzel. Derya da burada. Erdal'ın sorgusuna o da katılacak. Biz de ne yapacağımıza karar veririz. Bundan sonrası bizde arkadaşlar. Sağ olun. Emredersiniz komutanım. Kardeşlerim, çok sıktıysam hakkınızı helal edin. Helal olsun komutanım. Helal edin. Çok sıktıysam hakkını helal edin. Kalk lan. Kalk. Taklacı güvercin. Ben müsaade etmediğim sürece oradan çıkamazsın Yavuz. Ben bir yerden çıkmak istersem çıkarımdır ha. Mezardan çıkmış adamım ben. İyi. Bir dahaki girişinde yabancılık çekmezsin. Ananı babanı öldürdün değil mi sen? Evet. Ve pek üzüldüğümü söyleyemem. Annenin Müslüman olduğunu biliyorum. Neyse ki ben değilim. Anladım. Neyi anladın? Neyi anladın? Nefretini. Senin nefretin Türklere ve Müslümanlara değildir Agan. Senin nefretin kendine. Saçmalama. Müslüman bir ananın evladı olduğu için hor gördüler değil mi seni? İtip kalktılar. Bir kelime daha edersen seni ikiye böldürürüm Yavuz. O katliamı da onun için yaptın, kendini ispatlamak için. Geceleri yalnız kalınca ağlıyor musun Dragan? Ha? Neden ben, neden diyor musun? Kes sesini! Kurtulamayacaksın!
hesabını vereceksin Yavuz Karasu. Biraz sohbet ettik. Plan işe yaradı Derya. Cemal Areş diye birini verdi bize. Kara listedeki 12 kişiden biri. Mekanlardan birini de verdi. Bilgiler teyitli. Artık gerisi sende. Tamamdır Erdem albayım. Komutanım. Bu Dragan. Yavuz komutanım nasıl almış? Ne ara almış? Turan Usta ile görüştüm. Sabah Yavuz'un evine gitmiş. Ortalık toz dumanmış. Herhalde oradan aldı. Kesin bir fırıllak çevirip almıştır komutanım. Haysiyetsiz herif. Komutanım vakit daralıyor. Bu takas için ne yapacağız? Durun bakalım. Var aklımda bir şey. Size bildiğim her şeyi söyledim zaten. Cemal'i de verdim. Benden daha ne istiyorsunuz ki? Ona ben karar veririm. Sen kafanı yorma. Yalnızca Cemal'le iletişimim vardı benim. Diğerleriyle görüşmedim. Dragan. Tanımıyorum. Yalnızca geçen ay İstanbul'da yaptığı eylemi iyi biliyorum o kadar. Hani şu meydandaki ve metrodaki patlamaları. İyi biliyorum. Ne demek? Konuş, ne demek istedin? O patlayıcıları ülkeye ben soktum. Bomba var, kaçın! Canlı bomba, kaçın! Kaçın! Derya. O patlamada benim kardeşim öldü. Orada benim canım gitti. Derya sakin ol. Dragan. Sakın o cümleni bitirme. Ne yapacaksın o tüfekle? Gidip o Yavuz denen herifi delik deşik edeceğim. Sakın yapma. İstediği de bu. İşime karışma Nadia. Yapma. Onu ciddiye alma. Sakın alma. Annenin kim olduğunun bir önemi yok. Ben senin kim olduğunu biliyorum Dragan. Herkes biliyor. Ben seni nasıl sakinleştireceğimi biliyorum. Bu hallerin çok hoşuma gidiyor. Gözlerimin içine bak. Gözlerimin içine bak dedim. Kardeşim ölmeden saniyeler önce beni aradı. Abla metroda bir adam var dedi. Canlı bomba olabilir dedi. Hemen uzaklaşmasını söyledim. O ne yaptı biliyor musun? Kaçmadı.
Öleceğini bile bile insanların hayatını kurtarmayı tercih etti. Gözlerime bak, gözlerime. Benim kardeşim bir kahraman gibi şehit oldu. Ama korkmadı. O gün sesinde her şey vardı. Ama bir gram korku yoktu. İkinizin arasındaki fark ne biliyor musun? Benim kardeşim Allah yolunda hiç korkmadan şehit oldu. Sen de böyle depo köşelerinde korkudan sıçan gibi tir tir titriyorsun. Şunu kafanıza sokun. Ölmekten korkmayan bir millete hiçbir şey yapamazsınız. Derya, iyi misin? İyiyim. İyiyim, sağ olun. Hadi beyler çıkıyoruz. Erdal'ı vereceğiz, Yavuz'u alacağız. Ne? Bu heriften alacağımız daha çok şey olabilir. Nasıl veririz? Beni ona vermeyin, yalvarırım. Dragan konuştuğumu anlarsa beni öldürür, yaşatmaz. Sus lan! Sus! Komutanım ne yaptın? Ölmüş mü? Yok, yaşıyor. Komutanım sizden iyi anestezi uzmanı olurmuş. Kaç dakikalık doz verdiniz? Ellemeyin. Plan şu. Erdal'ı vereceğiz ama geri de alacağız. Nasıl yani? Eylem yanında verici vardı değil mi? Evet var. Hemen derisinin altına yerleştirelim. Takastan sonra takip edip hem Dragan'ı hem Erdal'ı alacağız. Aynen öyle. Peki Dragan takas sırasında vericiyi fark ederse? Kafasının arkasına yerleştiriyorum, fark edemez. O yüzden hemen aktive etmeyeceğiz. Dragan Erdal'ı aldıktan sonra edeceğiz. Sende Erdal'ın telefonu var değil mi? İstersen İstanbul'a dönüp inceleyebilirsin. Ben de öyle düşünmüştüm. Belki bir şeyler çıkabilir. Hadi beyler, şu takas işini yapalım. Allah be. Kör istedi bir göz, Allah verdi iki göz. Bekle bizi Dragan. Hazırlanın. Gidiyoruz. Bir planın vardı hani. Veriyor muyuz Yavuz'u? Vereceğiz. Ama öyle kuru kuruya değil. Yanında harika bir sürprizle. Ustam, 1-2 saat sonra gelir alırım. O saate hallolmuş olur. Kolay gelsin. Simitçi. Allah Allah, Yavuz komutanım ne çok ortalarda bugün. Simitçi. Simitçi. Şş, simitçi bana bak. Buyur. Bana bak. Kaç para simit? 1,5 sarayım bir tane. Yok sarma. Fiyatını merak ettim. Tövbe estağfurullah. Deli midir nedir ya? Senin babandır.
Gelsene. Ya ben sizi rahatsız edeceğim galiba. Gideyim en iyisi ben. Bakarım başımın çaresine. Ya saçmalama lütfen. Geldik buraya kadar. Geç hadi. Yok yok, gerçekten gideyim ben, sağ ol. Ya Melisa lütfen. Nazlı? Anneciğim. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Tanıştırayım Melisa. Melisa annem. Memnun oldum. Ben de. Bu akşam kalacak bir yere ihtiyacı varmış Melisa'nın. Ben de burada kalmasını teklif ettim ama kendisi biraz çekiniyor tabii. Aa, niye? Rahatsızlık vermeyeyim size. Olur mu canım öyle şey? Niye rahatsızlık veresin? Kalk kalk. Görmüyor musun? Kapalıyız. Yavuz komutanım nerede? Yok. Bugün izinli. Nereye gitti? Sana ne evladım? İyi o zaman ben burada bekleyeyim. Savaşta orada mıydın? Neler gördün? Ölümü gördüm usta. Zalimliği gördüm. Alçaklığı, hainliği, ihaneti. Ben bir insanın görmemiz gereken ne varsa gördüm kısacası. Annen baban orada mı? Annem babam yok. Öldüler. Benim gözümün önünde öldüler. Dragan Ratkoviç denen bir çocuk vardı. Daha gençti o zaman. Bütün köyü taradı. Çoluk, çocuk, genç, yaşlı hiç dinlemedi. Annem üstüme atıldı. 4-5 kurşun yemiştim. Bana gelmedi kurşunlar. Ama korktum. Bütün gece ölü gibi bekledim. Ne bir yardım, ne bir şey. Kimse gelmedi. Bütün gece sabaha kadar anamın, babamın ölüsüne baktım Turan Usta.
sene hiç konuşmadım. Ağzımı açamadım. Allah razı olsun. Türk devleti sahip çıktı bize. Okuttu, büyüttü. Asker oldum ben de. Evlat, sakin ol. Sakin ol evladım. Sakin ol. Bak evladım. Bu devlet dünyanın neresinde olursa olsun mazlumları sahipsiz bırakmaz. Bırakmadı zaten usta. Allah devletimizden razı olsun. Ben keşke daha fazla hizmet edebilseydim. Keşke şehit olsaydım. Ama kablolar koptu bende, ne yapayım? Biz de insanız, bizim de bir gücümüz var. Olmadı. Olmuş olan da hayır vardır. Bakarsın devlete hizmet etmek için yeni bir kapı açılır sana ha? Valla mı diyor? Yemin et usta. Doğru mu söylüyorsun? Usta sen bana böyle bir imkan ver. Ben senin kulun kölen olurum usta. Yavuz komutanım da mı öyle yoksa? Sen beni komutanımın yanına ver. 7 iklim 4 bucaktan adam alalım. Al de alalım, vur de vuralım, öl de ölelim yemin ediyorum. Kopuk. Hemen koptun. Kopma evladım. Nereden aklına geliyor bunlar? Ben kendi halinde bir tamirciyim. Sakin ol. Hem Yavuz da ortalarda yok zaten. Ben bulayım geleyim. Otur oturduğun yerde. Tamam usta tamam. Oturdum. Vallahi. Kıpırdamıyorum. Canımı sıkma. Hayat her zaman karşına böyle iyi insanlar çıkarmıyor. O yüzden garipsedim biraz. Merak etme. Burada kimse sana bir şey yapamaz. Çok teşekkür ederim. Yarın hemen gideceğim, söz veriyorum. Ya Allah Allah, sana git diyen mi var ya? İstediğin kadar kalabilirsin. Kendi evin gibi düşün. Ne kadar iyisin. Daha beni tanımıyorsun bile. Ama evini açıyorsun. Mücahit abiyi tanıyorum ya. O bana yeter. Bu kadar çok mu güveniyorsun Mücahit'e? Yani öz abim olsa bu kadar güvenirdim herhalde. Hem zamanında hayatımı kurtarmışlığı da var. Aa, nasıl yani? Uzun hikaye. Mücahit abi delidir falan ama mangal gibi bir yüreği vardır. Evet, sevimli de. Aa, yok, yanlış anlama. Yani bizim aramızda bir şey olduğu yok. Onu tanımıyorum bile daha. Ben bu hale nasıl düştüm acaba bilmiyorum ki. Tamam. Sen dinlen istersen biraz. Başına ne geldiyse de bir çözümü bulunur. Merak etme. Takas noktasında herhangi bir hareket istemiyorum. Ne olursa olsun Erdal'ı vereceğiz ve takipte kalacağız. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı. Emredersiniz. Emredersiniz. Emredersiniz komutanım. Ayıltalım mı artık bunu? Ayıltın. Oh, uyan. Geldik. Ne oldu bana? Araba tuttu herhalde, uyumuşsun. Nereye gidiyoruz? Seni verip mandal sepet alacağız. Ne dedin sen? Bir daha de bakayım. Seni verip mandal sepet alacağız dedim komutanım. Oğlum bu bildiğin güzel espri yapmaya başladı lan.
Sayenizde komutanım. Yapmayın. Beni Dragan'a vermeyin. Adam beni öldürür. Vallahi orası bizi ilgilendirmez. Anlaşma anlaşmadır. Öldürmez. Öldürecek olsaydı çoktan öldürürdü zaten. Öttüğünü söylemezsin olur biter. Siz Dragan'ı tanımıyorsunuz. Adam manyağın teki o. Onu biliyoruz. Demek ki senin kadar tanıyoruz. Lütfen yapmayın. Lütfen diyorum ya, yapmayın lütfen. Şunu görüyor musun? Kafanın öteki tarafında ben patlatmayayım. Kes sesini. Çaylak, geçir şunun kafasına çuvalı sussun. Yapmayın lütfen diyorum size, yapmayın şunu. Bak sus. Yoksa ağzını kapatmak zorunda kalırız. Tamam mı? Aferin. Ya yapmayın diyorum size. Gel. Sayın savcım. Yavuz Karasu'yla yemek yiyen kadın vardı ya, Nisan Bühner. İstihbarat bir rapor gönderdi. Eylem Hanım'ın da bilgisi var. Evet. Ayrıca Canlı Kurye Erdal'ın telefonundan çıkan bir numarada babasının şirketine kayıtlı. Allah Allah. Tabii pek bir şey ifade etmez ama yine de önemli bir bağlantı. Eylem gelince konuşurum. Üstüne düşelim. Şirketi bu kadın mı yönetiyor? Hayır, babası. İşleri kızına devretmiş. Kendisi daha çok tarihi eser koleksiyonu yapmasıyla meşhur. Nisan Bühner'in de daimi ikametgahı İsviçre'de gözüküyor ama şu an hala İstanbul'da. İyi. Bir davet edelim bakalım. Ne? Duymadın mı? Emniyeti ara, kendisine soracak bir iki sorumuz olduğunu söylesinler. Bu biraz riskli olmaz mı? Hangi açıdan? Bu kadın öyle basit biri değil. Ben de basit bir iş yapmıyorum zaten. Sen dediğimi yap, gerisine karışma. Peki sayın savcım. Dur. Nefesinin kokusunu almayayım. Bu ne güzel bir karşılama komutan. Ev sahibi biz olsaydık daha iyisini de yapardık. Yalnız bakıyorum, içinizden biri eksik sanki ha? Bu topraklarda düşmanını tanıyacaksın. Öyle mi? Yalnız şimdiden söyleyeyim, başka bir planınız varsa unutun.
Çünkü bizim de şu an yanımızda olmayan arkadaşlarımız var. Etrafı tarıyorum komutanım. Şu an kulağına fısıldıyor değil mi? Söyle ona boşuna uğraşmasın. Merak etme. Eğer Yavuz'u bize verirsen biz de Erdal'ı sana vereceğiz. Sonra da başka bir yerde, başka bir zaman canını almak üzere buradan ayrılacağız. Ne güzel bir temenni. Merak ediyorum komutan. Neden ülkenizi bu kadar seviyorsunuz? Yani bir daha böyle sohbet ortamında olamayabiliriz diye soruyorum. Neden? Çünkü bu dünyada sizin kadar pislik o kadar çok ki. Özgürce yaşamak için birlik olmaya ihtiyacımız var. Bu yani ha, bu kadar mı? Tabii ki de değil. Bu sadece özeti. Asıl filmi Türk mahkemelerinde yargılanırken izleyeceksin. Azminize ve inancınıza hayranım. Bu kadar muhabbet yeter. Şu takası bitirelim hadi. Hay hay. Nasıl yapalım? Aynı anda mı? Uygundur. Bir saniye. Küçük bir önlem. Yavuz. Yavuz komutanım değilmiş. Komutanım bunlar bize resmen alay ediyor. Ben ona göstereceğim alay etmeyi. Eylem, verici aktive mi? Hemen aktive ediyorum. Hadi peşlerine düşüyoruz. Ne haber Erdal? Sonunda geldiniz. Bir an hiç kurtulamayacağım sandım. Konuşmadın değil mi? Asla. Beni konuşturmak öyle kolay değil.
Güzel. O halde iyi bir alışveriş oldu. Yavuz'u ne yapacağız? O benim ganimetim. Yavuz'la ben ilgileneceğim. Tamam Erdal, bitti işte. Sakin ol artık, kurtuldun. Sakinim ben. Bir sıkıntı yok. Aşık, nedir durum? Komutanım 7 kilometre önümüzdeler. Hala seyir halindeler. Güneye doğru devam. Konuştun değil mi? Nereden çıkardın konuştum? Ağzımı bile açmadım. Konuştun değil mi? Yemin ederim ağzımı bile açmadım. Doğru söyle, yaşamana izin vereyim. Etrafımızı sardılar. Beni öldürmeye çalıştılar. Kim? Bizimkiler. Örgüt mü? Yani ben öyle sandım. Meğersem hepsi onların adamlarıymış. Oyuna getirdiler beni. Ben de kızdım, konuştum. Kesin takip ettiler bizi. Telefonu ver. Nisan Hanım. Efendim? Bu Erdal Salak konuşmuş. Peşimize düşmüşlerdir. Buradan hemen çıkmamız lazım. Jetimi gönderiyorum. Neredesin? Havaalanına 10 kilometre uzakta bir yerde. Çık hemen oradan. Yavuz seninle mi? Evet. Öldür onu. Akşam buluşalım. Örgüt Erdal'ın konuşunu öğrenirse hiç iyi olmaz. Şimdilik aramızda kalsın. Dediğim gibi hemen terk et orayı. Anlaşıldı. Adamları topla. Az kaldı, yaklaşıyoruz. Sinyal sabitlendi. Sanırım mekandalar. Keşanlı burada dur. Sızma yapacağız. Nisan Hanım, kapıda polisler var. Ne? Polis mi? Daha neler? Hanımefendi, Buyurun, ne vardı? bizimle gelmeniz gerekiyor. Konu neydi? Bizim bir malumatımız yok. Nisan Hanım, avukatınızı aramamı ister misiniz? Gerek yok. Kim şartör beni? Bir bilgi veremiyoruz. Zorla getirme kararı yok. Sadece bir davet. Bu nazik daveti reddetmek kabalık olur. Hem kim çağırtıyormuş beni çok merak ettim. Tanışmış oluruz. Bekleyin, hazırlanıp geliyorum. Bekliyoruz. Şimdi beni iyi dinleyin. Türkler peşimizde. 3 kişi Yavuz'u buradan alıp başka bir yere transfer edecek. Neden öldürmüyoruz? Sen karışma. O benim işim. Geri kalanlar burada gelenleri karşılayacak. Hepsini öldüreceksiniz. Tuzak mı kurarsınız, pusu mu kurarsınız, kendinizi mi patlatırsınız? Ne yaparsanız yapın, umurumda değil. Ya peşimize takılırlarsa? Türklerin önceliği Yavuz'u kurtarmak, biz değiliz. Hadi. Ha bu arada... Yavuz'un burnu bile kanasa bunu sizden bilirim. O benim. Evet beyler. Siz üçünüz transfere. Üçünüz odaya gidin. İşte burası. Tamam. Diz çök. Ellerini ensemde bağla.
Ne oldu ya? Bir yere mi gidiyoruz? Soru sorma lan, dediğimi yap.